Joto no bo Rairaima online singing competition gan rchahmung batailaima wo joto no phai kaham o che ari phi ou. Tini khe first round joto je participate khe ye rchahsinai rao rchah ye, tini khe second round. Brao khe first round no nching yo, first round no rchahnai rao khe khrouh 11 ka ou, 11 jona, abo ni tini yo khe khrouhba se kcharuh thanngnai, next round ni baoh le, tre thai keha man baoh le. Ongba ye tini yo khe khrouhba select khemo ni somoi ong nai tini yo khe. Ongba ye chung joto jrom sing lai ye nai na. Hing khe abo ni khui ye ang sa samchumo, khakchangmo kau samchumo khe, ang no mmung list rinai le khrouhha kom, khrouh 29, 29% ka ou. Are hing pho, at last wo ang no video rao send khe ye hoihnai le khrouh 11 se ong tha. Are hing pho ang khakchang ou joto no, chrai houhgra rao pho no mai singpai khna, nrao ro participate khe ye bo samung, chung nai khe samung steh a dei no, arpho participate khe khe ma ba ye, plai chem to abo to batai mi hing ye phi tong ba abo le tongnai. Joto no khakchangmo kau sa ou, hing khe abo ni loge loge wo ang nainai rao no judge hing ye reingmo pho no tong ou. Hing khe ang skang wo choungmo le knoi hing choung mi, arpho tre khrouhha khe somoi bai jo gothei yang thang ba ye, tini nainai keha no se ang mai bi ou. Ongba ye ang taoh wo judge no reingmo tongnai, chini judge khe chini bromnang Baidoram, chini singer skang skang chini yo chung khnaphlai siphlai tongmo ong nai, hing khe taoh wo ang bung no reing ou. Hing khe chini judge le bo se chini bromnang rchah ni krung Baidoram Reang. Hing khe taoh wo ang bung no bo show ni baoh ye sasu bung abo contestant point rao pa rao no chung saya khon skang wo sasu bung kau samchumo rao de tong abo no sa somoi ri phi ou. Bari khe khakchangma tong ou je participate khenai no. Online no participate khema je khaphang wo kha ka ye phainai chrai houhgra joto no khakchangmo ri ou. Bo Kiranjit Reang YouTube channel ni ong ye, akhe ang bektigoto Baidoram Reang ong ye, nrao no bari khakchangmo ma ri. Boro wo bari khe ye kha bahchamo ni kau sathai klái ou, akhe khakchangmo ni kau sathai klái ou. Bru le bari khe ye rchahmung akhe msamung plung dopha hing ye si yag tongmo dei. Je kuno media dei yo nijer ni rchahmung akhe msamung no phnuhman panda le kha kalaimo no ong khna hing ye ang kha bo khathoi ou. Abo dei kheno tini yo bo YouTube channel ni through dei yo bo online wo je contest khenmani ba panda wo je phainai, nrao je 11 jona ma chrai houhgra joto nrao kha bahcha ye phainai, nrao no khakchangmo le are hing si ya. Bo dei kheno nrao kha ka phai dei no nrao ni je sam pam tongnai, akhe chini joto suh Bru tongnai rao pho nrao no nai ye inspired, nrao no nai ye snungthaima khe ye keha kathoingthai ongmai na dei se ong khna hing ye ma chungphi ou bo nrao participate khemo bai. Ong mi being pho no snungphi thou, akhe being pho no nai ye kha bahchaphi thou. Boro wo ma saphi ou, nrao contest khelai tong mi ong khe chung TV rao wo ba tre tre zaga rao nuhmo dei. Paimo rao, chemmo rao, abo dei ma rao pho no tong ou. Akhe nrao pho no bodei kheno paimo chemmo wo pho no, no pho no tongnai. To 11 jona nrao batailaimo ni bsing yo pas jona chouh no se saikhouhphi nai ong khe, ro wo khokchima bthaima pho tongphi mai ou je chung judge khenai rao ni baoh ye. Bo se are phi pho, saikhouhnai nang ye tongmo manoi ba. Boro wo, áda le rchah ni le mchu ou, hing khe bkha bsing le sur pho betha kaham khe no bkha bsing le rchah tong ou. Bo se arpho bukboiso sasa rchah khlai ye thanngphi mang khe, asuh so kthathaih ri phi mai ya, akhe ongnai rao pho no tongpai ou. Bru ba, jala kami rchahma ni ba panda wo le, ba msama ni ba panda wo le, khaphang wo le choung tongmo se tong ou. Achouh rao, achouh rao ong khe naithao ou hing pho choung ou. Akhe rak sur khe, rak so khe khnathao ou hing pho no choung ou. Bo se arpho practical wo abo no tuikhlai nai khe abo kraohma ongphi tong ou. Khe ong mi choungmo dei khe nangmai ya, ongmo bai pho bini je quality disqualified hing pho no chung ma rom nai. Ongba ye, boro wo chung taoh wo, taoh sisa yakgu wo chung nailai nai, sbo le tma, buktui di khe yo brekhe ong mi, abo dei khe no mani point wise wo chung kauma salai ye, chung sinai tma ongba ye krai mi, akhe sbo ni performance le brekhe ong ye tong, abo no bo chung salai ye mchilai nai. Abo dei bai no bung top 5 katmani ba panda wo pho, top 5 katmani ba panda wo pho keha jo ong ye thanng nai. Khakchang ha khe chini nainai no ang rimo dei bung somoi souhphaiphi ye, bo somoi lama baoh ye. Hing khe ang uchih ha samchu phimo, ang je rao wo ang no rchah ye video hoihnai rao no le ang pah no no call khe ye, brao bai krunglai ye salaipaimo no. Bo Rairaima hing ye ang mung phamo le, abo Rairaima hingmo no ang khnathaoh ong ba ye just Rairaima hing ye mung rim kau sei, arpho chini Bru ni tre rchahmung tong ou, Rairaima rao, panda rao ni tre tre kasma rao ni tong ou, abo rao no pho, brao pho no ri ou, ada khe Rairaima no ri ou, ada khebu bo no ri ou, bo no ri ou pho no tonglai ou, ong ba le, ong ba ye ang abo Rairaima hingmo le just ang mung rim se, abo ong ba le nang confuse tanglai di. Hing khe bo top 5 hingmo khe khrouhchisa 11 jona ni taoh wo bo, oro khe tre khrouhdouh khe krai nai, khrouhba khe next round ni bai ye thanng nai. Hing khe next round no khe, next round no khrouhba rao brao khe taohsa kaham khe ye, bo khrouhba ma rchahpai khe knoi chouh se kcha thanng nai, abo knoi rao no first ong nai, taoh maha khe second ong nai. Abo ong ba ye je boro kchanai rao nrao kaham khe rchahnai nang nai, abo no no siri phi ou. Ong khe ang taoh wo nang no YouTube wo comment wo je ri yagmo dei, je aro wo aron pho ang vote tongnai hingmo dei, ang nrao no sbo sa bsa amai kuh, abo no pho nang sa taoh wo pore khouh ye khnari nai. Aboro khe contestant number 1, Khusi Rung khe comment no total vote maimo khe 126, je ang tukemo jora wo. Tini 12 o'clock rao jora ong nai tini ni. Hing khe Marilyn Darlong khe 19 vote mai ou, Redi Rai khe 56 mai ou, Jyotish Raikchak khe 14, Soiten Msa khe 5, Nosiram khe 11, Tony Reang khe 87, Birbahur khe 90, Doniram khe 60, Noyonti khe bu 10, Dononjoy khe 31. Bodei khe se je aro comment section no vote je nainai rao khnanai rao rimo nching yo le bodei khe se point le ong ye tong ou. Hing khe aro nching no chung nainai rao bai khe no salai ye chung top 5 abo ni saoh wo no chung top 5 saikhouhmo pho no tong ha. Abo ni skang wo ang uchih ha nainai no bo top 5 wo sospo kcha abo no sakhouh ya khon skang wo chini nainai ringtingmo bung no bo brao le tre krai thanngnai rao bai sasu juda khe rungmo rao tong de, sasu tong de tongphi abo rao uchih ha bung no somoi riphi ou. Bo je top 5, top 5 je round wo, second round no hingphi sti, boro kasoing thanngnaima, boro hahsoing thanngnaima je contestant rao. Nrao thing yo 11 jona ma ni, soi jona no le nrao bera khui phai mi. Nrao no soi jona ma ni bsing yo le nrao sisa le rungmo tong ou hing no chung nrao no, nrao thing yo chung nuh ha. Bo sar pho nrao pas jona ma ni bsing yo ya khou. Nrao khrouhba ma ni bsing yo ya khou. Nrao khrouhba ma ni bsing yo le tre waiha pho se nrao chini nrao le rungmo spo bsa ha chung si nai. Nrao taoh wo kláisingmo le soi jona ma no le nrao kakhrai phaidroih le nrao thing yo chuh ha. Akhe se chung bchi ou. Ba brouh no pho chung bodei khe se bujai ni nai ou. Ong mi, nrao ni rungmo khe bodei. Ada ada le panda ni rchahnai tong ou. Ada ada le rairaima ni rchahnai tong ou. Prothomo chung kauma salai nai ba sasphailai nai panda wo khe tma ong nai na. Keha brouh panda rchah khe, abo bini loge yo gbangma ruhphreh soingnai tong ou. Kham ruhphreh soing ou, ksumu ruhphreh soing ou, setra ruhphreh soingnai, srenda pho nang mi khe ruhphreh soing ou, akhe yapha khohmo pho ruhphreh soing ou, bsanaiha pho ruhphreh soing ou. Bo khrouhba khrouhdouh brouh ni pa jar jir timing tong ou. Omo bai ye panda ni je keha suh rchah ye contest khenai ong khe, panda wo khe timing ni matter tong ou. Timing ni matter tong ou. Je suh poto khnathaoma khe bung rchah tong pho, bung abo timing no follow khe ya ong khe, kham pho pehtung pehta ong thanng nai, ksumu pho tutung tata ong thanng nai, rchahnaiha pho ba msanaiha pho bung pho no, waiha le sisa bahcha ro ba achouh ro ba achouh ro ongphimo pho sisa klau re khe achouh ro ongma tong ra nai, o jang rhythm phaiphi ya kho ni baoh ye. Tar mane bo sa ni hingmo no ortho khe, rchahnaima panda ni rchahnai ong khe bini le timing nang se. Timing nang panda khe. Bo se rairaima le. Rairaima le timing kroi. Rairaima ni timing kroi, bo se arpho rairaima ni timing kroi ong pho, rairaima rchah khe bini sur, kathaohmo ni poto, akhe kathaohmo ni poto bai, hing khe tei waiha khosanang ni poto. Aboro wo krunglai ri phitma ni baoh ye. Krunglai ri phitma ni baoh ye, sur le rairaima no ong tong ha bini. Bo se arpho aboro sudu tre waiha poto souhphai phi ya ni baoh ye je abo sur thaiha thanng ha, thanng ha khe ong tong mi hing khe, sur le rairaima no ong khna, bo se arpho abo rairaima no mchang ri ni rung ya khou hing ye chung ma mchi phi ou abo brouhha no. Rairaima ni sur le rchah no tong khna bung le. Bo se arpho tre keha poto bai tre keha poto kathaohlaimo wo join khe rung ya ni, dai di join khe lamai ya ba poto obab, ba tma tang tma kautheh obab, abo ni ba panda wo abo brouhha sudu sur khopaimo, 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 ekhebu khorang snammo, snammo, abo dei khe ongma tong. Tongmung bai ye abo dei khe ma rao pho chini Bru wo le disqualified, sur le rung khna, bo se arpho phutai rimai ya hing no hingphi sti kau hingsa bai khe, mane asuh kara rimai ya, ba asuh jala karimai ya. Abo dei khe mani chrehmo rao chung nuh ou. Omo bai ye rairaima bai bo rchah gboi yo sisa quality pho alada tong nang ou, akhe choungmung wo pho no sisa alada tong nang nai. Hing khe bono abo ruh wo no chung nailai ou, hing khe tai ang sa ha, bo naimo le comment no ni calculation no pho nai ou, hing khe jang judge pho bung no ang skang chini video link hoih ye bung bini mote wo bung selection khe tuibimo. Abo no nai ye se bo top five selection le ong ou. Mung bai ye aro wo spokcha spok, brekhe bai ye kcha mi abo no bung tai sa chung no sa ri ye khnari ha. Hing khe ang to direct abo ni result no thanngmo chasinai nai. Hing khe bo buskang final round ni baoh ye rchah yag naima brao khe, aro kchanai rao khrouhba rao khe Khusirung bung nai, bini contestant number khe 1, hing khe Birbahur bung pho ong nai, bini contestant number khe 8, Tony, bini contestant number khe 7, hing khe Doniram, bini contestant number khe 9, hing khe Redirai, bini contestant number khe 3. Bo brao se buskang final baoh ye bo khrouhba rao se select ong ha, hing khe buskang final baoh ye brao se rchah nai. Ong baoh ye ro wo tre khrouhdouh rao, nrao kchaya rao pho no tongpai khna, pho no ongkha ta bailai di. Chung nrao participate, nrao ro wo rchah sing ba se chung le khakchang imang se khalai tong ha. Bodei khe chung buskang wo khephi ye pho rchah nai tongphi nai de abo chung uaingsouhlaima tong mi, bai nang no khakchang, betha khakchang ou. Nrao krai phi mi pho no ongkha ta tui di, buskang wo cheh ongphi khe, o cheh ha chung rchahlai phi nai. Hing khe buskang wo final ni baoh ye rchah ye hoih ya naima khe, tini Budbar saroi yo no ang video upload khe nai, Bisibar, Sukrubar, Sonibar sal ni jora nrao snang no somoi ri nai, asa wo nrao saohthaih ye kaham khe ye hoih di, Sonibar saroi yo khe ang video snam phi ye final round ni baoh ye upload khe phi nai. Hing khe aro wo je khnathao sposa sur sorung, tai phuh wo keha nching yo are thanng ye takrang wo khrah khe ha rungmo, abo dei ma se select ong phi nai. Hing khe selection ni process abo le same, je skang wo ongmo dei comment section wo pho no tong nai, hing khe chini judge rao ni point wo pho no tong nai, abo dei khe no selection ong nai. Ongba ye joto no kaham khe buskang wo final round ba ye rijak nai hing ye asa khe ou. Khakchang ha joto no.